Io, ni sa bula vinaka na turaga kei na marama. Qo mai sivitaki tiko ga na vlog na nona turaga na wekaqu qo, tamai Mirama. Qo matai tiko ga ni Siga Tabu na vula o Okosita, 2026. Lotu vakamatanitu, veiliutaki tiko na matanitu na Tovata. Lotu Tovata. Valelotu ga e Tidworth qo. Io. Vinaka saka. Qo na valelotu ga e Tidworth. Iko tu rara vakacegu mai Pettibone qori. Io, iko tale ga tu rara vakacegu ke, ke ga na. Ko ka valelotu ga e Tidworth. Nona kena mai lotu qo. Ni bula vinaka. Ni bula vinaka, ni bula vinaka. O na tuirara, vukevuke ni tuirara i valelotu Tidworth. Vukevuke. Oi, on the spot tiko sara. O ratou ga mai lotu, qo na valelotu Tidworth. Liuliu sara ni Tovata qo, kemuni na turaga kei na marama. Tovata mo koi. Okay. Ena rua tiko na iwasewase na oti saka qo, sa na laga saka na matai ni sere. Ia oti saka na matai ni sere ni veivakarautaki, sa na caka na veimasulaki. Ni oti saka na veimasulaki, sa na lagati na sere ni tacake. Ni oti saka na sere ni tacake, sa na gauna me na tau kina na vosa ni This and all the stuff that we have done in life, all of our achievements, all of our goals, other stuff that we have been doing. Dear Lord, I want you to protect us, so I'm thanking you for your guidance being here today. I don't want to thank you for the food you provide, the water and drinks and everything you do in our lives, like helping us out during bad stuff, and our struggles, other stuff that we have been doing. And as well, we want to take this day and help. Ni yalomani au ka savai au e Karisito Jisu. Ni yadodonu. Draw closer, Father, we will draw near to you. Job chapter 1, verse 21. Always be humble, because what God gives, he can also take. Psalm chapter 6, verse 3. When I am afraid, I will trust in you. Philippians 4:13. I can do all things through Christ who strengthens me. Proverbs chapter 10, verse 9. Whoever walks in integrity walks securely, but whoever takes a crooked path will be found out. Revelation 3:11. I'm coming soon. Hold on to what you have so that no one will take away your crown. Be still and know that I'm God. Deuteronomy chapter 6, verse 4. Hear, O Israel, the Lord our God, the Lord is one. Job 19:25. I know my Redeemer lives, and in the end he will stand on the earth. Dear friend, you are being faithful to God when you care for the traveling teachers who pass through. Thank you, kids. Au vakabauta dou sa tu ena yabaki qo, ena sereki ni vuli qo, sereki levu. Sa ra mai rawata na luveda e dua na vanua cecere ena vuku ni veiqaravi vakavuli. Au kerea, let's give a round of applause to our parents, kids as well, because it's school holiday, yeah? And also, da vosota mada na Kalou. Da sa mai, yeah? Okay, let's pray. Let's pray. Close our eyes. God, Heavenly Father, we thank you for the lives of our children. Thank 81. Ia ko ira era sa waraki Jiova era na vakaukauwataki tale, era na cabe cake na vuka era vakatadra vakakeli. Era na cici ka sega ni oca, era na lako tu ka sega ni malumalumu. Naka. Ni sa saka na irarani. imatai ni Siga Tabu ena vula o Okosita, na 2026. Au duri tiko ena vukudratou na qase se na matua ni matanitu na Tovata. Meu na qarava tiko na itavi ni vosa ni vei. Solomoni, au sa vakarau qai ena vanua era na qai kece kina na tamata mo kaukauwa, ia ko mo tagane mada. Io saka. Ena vuku saka na turaga na Tui Ralevu ni tabacakacaka o Noco. Noqu vale levu saka e bula o Noco, nona itikotiko na Ratu na Vunisea na Tui Noco. Ena vuku saka tale ga na iliuliu ni tabacakacaka. Ni tabacakacaka vakaitalatala, ena tabacakacaka saka o Noco, na vanua na Dawa, nona itikotiko na gone turaga na Takaleigau. Kei na vanua o Valerau, nona itikotiko na gone turaga na Tui Tani. Sa ka talei toka vei au na yakavi ni siga edai, au sa na mai dolea saka tiko na vosa ni veikidavaki. Sa tau vakaturaga, sa tau vakalotu, sa tau vakaveiwekani ena yakavi ni siga edai. Sa ka levu na vakavinavinaka ena vula vou eda sa tiko kina, kawalu ni vula. Sa ka levu tiko na vakavinavinaka na turaga na Tui Ralevu ena veisiga, na veimacawa, ena vula e rau mai tiko kina. Ka vakabauta ni sa rau saka tale tiko ga mai na gauna me sa mai lomi tale tiko kina na isulu ni veiqaravi ena vanua ni veiqaravi sa mai tiko. Sa ka levu tiko na vakavinavinaka ena yakavi ni siga edai. Ni donumaki ira saka tiko na madigi me ra mai musu saka tiko ni Kalou vei keda ena vula vou eda saka tiko kina ena yakavi ni siga edai. E warai ni dua na ka e kau saka tiko mai na tebara, Naka, naka. Tula, e warai ni dua na ka e dei kina. Ia na kakana vakayalo vakabauta ni na lutu mai na teveli vakayalo ni veiqaravi. Ka da vakanuinui kina ni na lutu mai na teveli vakayalo ni Kalou eda mai veiwasei saka tiko ena vula vou eda sa lako. Ko na kena na vukuna saka tale ga na turaga na Tui Ralevu kei na matanitu e rua vanua. Noqu vale levu saka i Kubuna, nona itikotiko vakaturaga e turaga na Vunivalu na Tui Taba, kei na noqu vale levu saka i Burebasaga, na itikotiko e Burenibuti, nona itikotiko na gone marama bale Ratu Dreketi. Sa ka levu na vakavinavinaka ena matanitu dau vakacava lotu, matanitu qaqa, veiwekani, veilomani, matanitu na Tovata kei na kena vu ni maseva. Ena vuku ni veitataunaki kei na veivakadeitaki ena kawalu ni vula. A vo ga qo vei keda e va tale ga na vula me sa da vakarau mai vosogota na ivola vei. Vinaka me da dau dabe vakavuvale. Na veika kece da mai qarava na loma saka ni valenilotu. Donu me dau sa tiko na kena itekitekivu. Da tekivu sa tiko mai Jerusalemi. Ena noda veivuvale. Era na raica sa tiko na gone. Dua na gauna vinaka. Eda dau veiwasei kina vei ira na luveda me ra raica vei keda na idusidusi se na veika era na gadreva ena vuku ni vanua sa da mai tu kina, vaka tale ga kina na bolebole sa ra curuma saka tu na gauna oqo. Sokalou ni Siga Tabu. Tekivu sa tiko na rua. Na ni sa veivakadeitaki sa tiko na rua. Ni sa yau ko ni kaciva, meu sa nomuni tala. Nomuni veivakaro. Kemuni saka Jiova na neimami Kalou. Sa waraka na nomuni vosa ena yakavi edaidai. Sa waraka na dua na ka e samaki keda ena bula oqo. Sa waraka na dua na ka ena vakadodonutaki keimami ena qai keimami sa kina. Nomuni vosa dodonu na Kalou. Ni vosa mai vei keimami ena yakavi edaidai, keimami sa vakarorogo tiko yani vei kemuni. Noqu masu ena vukumuni ga Jisu na neimami Turaga ka iVakabula. Emeni. Kemudou na qase ni lotu, na turaga, na vale ni turaga levu, karua na vula o Maji. Sa mai toka. Na Siga Tabu. Sa tiko na vakavinaka na ka tiko na. Sa i oti sa tiko na. Ni mai tari. Sa keirau sa i mata tiko na toka. Dara ni sa ni sa ni ni Viti. Na vuna na vuna ni tiko. Kena ka viti tiko na qai ni rua na sa mai kina. Ni mai tari tiko na Siga Tabu. Tiko na vakavinaka. Taga kina na ivavakoso Tiricoci na vanua na kakua ni vinaka. Kei na graduate, dua na ka noqu marau tiko, noqu marau tiko na. Mo vale plan e tiko tale kina na dau ni sere levu. Levu. Secondary. Na nomuni marau tiko na lotu. Me vale na kena marau tiko na lotu. Ia na gauna sa vakusakusa kina na toso ni vuravura. Ka vakavinavinaka, e vakatavakataki. Damu tiko ni vakavinavinaka na ka tiko edai. Na marau tiko na lotu. Ena vuravura se damu toka kina toka. Au cavuta na vakavinavinaka. Ena ka tiko edai. A tu sa na vakavinavinaka na ka qo. Ni na vakavinavinaka na vuku ni qaravi. Kina sa da vakadinadinataka tiko na vinaka ni Kalou. Ka sa cakava oti na Kalou. Kaukauwa ni Kalou. Veivakalougatataki ni Kalou, Kalou. Kina vakavinavinaka ni na vakavinavinaka ni vua. Cola tiko. Vakasakiti kina. Kalou, kena mani vosa na nomu cavuta. Domo tiko ni vakavinavinaka ni vuvale. Ena yakavi edai. Sa tiko ni. Na toka kina na yakavi edai. Na bibi ni noda veiwekani na tamata kei na Kalou. Au na cavuta tale. Na bibi ni noda veiwekani na tamata kei na Kalou. Eda raica na gauna sa qo sa vakarau tiko na vosa ni Viti mai vei keda, mai Viti. Maqusa tiko na tabacakacaka ni wasewase. Vakasokumuni mai na itukutuku ni bose vakayabaki. Veika taucoko e nanumi me laveti kina na itukutuku ni veika vakayalo ena loma ni noda lotu. Ena kena sasagataki tiko na sasaga levu. Me maroroi tiko se na bibi ni veiwekani oqo. Veiwekani ni tamata kei na Kalou. Oqo tiko vakalevu na noda ivakavuvuli kei na vakarautaki. Tou vakasokumuna tiko na vuli volavola, na veitukutuku eso. Laveti kina bose vakayabaki, o sa qai tiko, sa vakavulia tiko mani oti. Kei na vakarautaki, tou ni vakamatau. Na veitaro eso na kena isau, kei na kena ivakamacala na vakarautaki. Na cava soti e vaka e caka tiko ya? E caka tiko oqo, se kena sasagataki tiko na noda veiwekani se na bula vakayalo ni tamata kei na Kalou. Niu cavuta sara tiko na itukutuku qo na kena dina, na kena dina ka. Matai, niu cavuta tiko na tamata. E, o constitution e tolu na ka levu. Na Kalou levu, Kalou savasava, na Kalou dauveibuli, Kalou e nona na lomalagi kei na vuravura, Kalou e lewa na ka kece ga kei na bula ni tamata. Tolu na ka au nanuma me vakananumi keda kina ena yakavi siga nikua. Dua, na yalona. E tukuni tiko na tamata, e tukuni tiko na yalona. Kena ikarua, na nona vakasama se na lomana. Kena ikatolu, na yagona. E tolu na ka levu oqo ka sasaga tiko kina vakaukauwa sara na lotu. Dua tale na vakadavodavo ni lotu e biuta na qase levu oqo me laveti cake. Laveti cake, cake tale na vakadavodavo. Kena qaravi sara tiko na noda veiwekani se na bula vakayalo, se na bula ni veiwekani ni tamata kei na Kalou. Na bobale, niu cavuta tiko na tamata ena yakavi nikua, sa vosa bibi. E oka tiko kina tolu na ka levu. Ni ratou tiko na ka levu oqo, tolu na yasa ni tamata oqo. Sa mai vakatokai tiko na tamata. Eda rogoca, e warai ni ka na vulagi mai na itukutuku ni Volatabu, mai na iVakatiko. Buli, sa davo tu na qele, na yago, sa qai tekiduru na Kalou, ceguva, ratou basika kina tolu na ka levu. Na yalona, nona vakasama, se na lomana, kei na yagona. Eda kila ni sa lutu mai na tamata mai na iVakatiko. Vakaturaga saka i na vanua i Valerau. Saka na gone turaga na Tui Tavi. Na saka ni tavi sa mai qarava na yakavi na siga nikua. Sa rairai sa tiko mai na turaga levu. Dua saka na yaqona sa lesu wai sa tu. Yaqona sa ivakavinavinaka sa tu ni vosa bula ni Kalou sa tau ena yakavi vinaka ni siga nikua. Vakadua saka na ivavakoso. Vakabauta sa tu sa tau tiko ga ni vakaitavi sa tiko na loma saka ni lotu. Sa ka levu na vakavinavinaka. Kila ni dua na gauna balavu sa da veitokoni voli mai ena vuku ni lotu i Jisu Karisito. Na nomuni sarava, na nomuni vakaturagataka na lotu. Vakauasivi na nomuni gole sa tu mai vakagade. Sega ni kauta laivi na kena tutaki sa tiko na vua ni lotu. Sega saka tiko ni biu ira ni gole mai, ni mai matanataka voli na veika ni vakacolati voli mai kina, ni sa solia tu kina na nomuni bula ena vanua lomani ko Viti. Tu na veituvatuva eso ni lalawa kina ena vuku ni vuvale, ni gole tu mai vagade. Ni rawa ni o ni mai vakatamataka saka tiko na loma saka ni lotu, sa ka levu ga na kena vakavinavinaka. Kila ni tu na dredre ena vuku ni yabaki ni bula, ena vuku ni vanua vulagi sa da mai tu kina. Ni sega vakadua ni ciqomi se ni vakasuka ena veigauna taucoko. Kaci sa tu na lotu ena yakavi vinaka ni siga, yacova mai na yakavi vinaka ni siga. Sa ka levu na vakavinavinaka, ka levu na vakamudu. Sa, au kila sa vakavuvuli levu vei keimami. Vakauasivi na luve i Viti, keimami sa mai tu na vanua vulagi oqo. Keimami tu ga vakagone. Rawa ni o ni gole tiko mai, mo mai vakatamataka tu na neimami bula, me vakadeitaka na neimami veiqaravi ena vanua oqo, na vuvale vakaqase. I matanikutu vua saka na gone turaga na Ratu Icola kei keimami na lewe ni vavakoso. Kubuna vua saka na vunivalu na Tui Kaba. Burebasaga vua saka na gone marama bale na Ratu Dreketi. Turaga na vunivalu. Noqu matanitu veiwekani, qaqa saka. Balabalavu saka na vosa ni yaqona au sa vakacabera yani ki na vanua mo donu saka. Au a vura. Tarai a ciqomi saka tiko mada ga na isevusevu. Kalougata saka tiko na matanitu, veiliutaki saka tiko na siga edai, matanitu veiwekani na Tovata. Kalougata saka tiko na tikotiko saka ni lotu na taba ni were ni veiwekani ni veiqaravi e Tidworth. Meda vakalou tiko mada vei Jiova meda bula. Mana. Ei, dina. Sa kaciva saka tiko mada na isevusevu. Sevusevu na yaqona. Cabe vakaturaga saka tiko ga mai ena matanitu veiliutaki ena nodatou taba ni were vinaka saka qo e Tidworth. Era veiliutaki saka tiko ena siga edai. Na matanitu veiwekani dau cakacaka vata, matanitu qaqa veiwekani dau vakacabe lotu na Tovata na kena Burebasaga. A cabe saka tale tiko ga mai vakaturaga ena loma ni tikotiko ni lotu na turaga na qase, matanikutu nodra itikotiko na gone turaga na Roko Tui Colo. Kei na matasiga e va era vakarurugi saka tiko ena ruku ni nodra lewa. Sa ka levu tu na doka na rokova na vakaveiwekani. Na veivakadeitaki saka tiko na siga edai ena vuku ni itavi sa mai qaravi na siga edai. Ka levu tiko na doka na vakavinavinaka na turaga na tuirara levu ni tabacakacaka saka Noco. Ra nanuma me ra sa bau kidavakila ena loma ni nona ivalenikalou sa koya. Ia ni mai dua na kena cau ni ti, mai dua saka tiko na yaqona isevusevu sa isevuti saka tiko kina na itavi ni siga edai, sa ka levu na doka na nodra vakavinavinaka. Na vakalevu na yalo ni veivakamenemenei sa roro tale tiko ga mai na gauna. Ka levu na nodra vakavinavinaka ni donumaki ira na madigi ena vula vou eda sa butuka. Kawalu saka tiko ni vula ena loma ni yabaki oqo. Ia ni sa otioti saka tale tiko ga ni vula, au vakabauta ni rau na mai tiko kina, wili macawa tale tiko ga. Sa ka levu na nodrau vakavinavinaka na vakarau vakaturaga. Rawa saka tiko ni rokovi na kena ivakarau ka matanitaki saka tiko na siga edai. Toro vaka era maroroya na noda qase mai Viti. Ni ra biu vanua mai, era mai tiko vakalekaleka ena vanua vulagi, vanua oqo Bolatagane. Ra raica saka tiko ni warai ni dua na ka me matalia ena kena maroroi saka tiko na veivakaturagataki. Sa ka levu nodra vakavinavinaka. Ka levu nodra doka, nodra rokova na yalo ni veivakaturagataki. Ka rawa saka tiko ni mai matana ka ra mai raica saka tiko na qase, ira na yaraqiqeli ni noda lotu ena veitabacakacaka era lewena. Uasivi ni ra tiko na turaga levu na noda veitabacakacaka kei ira na iliuliu ni turaga na valenilotu levu na Centenary. A levu na nodra rokova, na doka, ka na wewe saka tu ni nodra italanoa lesu ena vuku ni vica na macawa sa tu qo e matana. A ka levu na vakavinavinaka na yakavi ni siga edai. Na yaqona, na isevusevu, na kena vosa rogorogo vinaka sa vakacabera mada ena itikotiko vakaturaga i Valelevu saka i Buruonoco, nodra itikotiko na Ratu na Vunisea na Tui Noco. Sa vakacabera tale mada loma ni tabacakacaka o Noco vakaitalatala i Valelevu saka i Nadawa, nodra itikotiko na gone turaga na Takalaigau. A vakacabera tale ga ena loma ni matanitu veiwekani e Valelevu saka i Kubuna, na itikotiko e Mataiwalagi, nodra itikotiko Sauvaki na turaga na Vunivalu na Tui Kaba. Sa vakacabera saka tale tiko ga vei na matanitu veiwekani sa ra drata saka tiko ga e Burebasaga, nodra itikotiko na gone marama bale Roko Tui Dreketi, turaga na Vunivalu. A vakacabera saka tale tiko ga na tabacakacaka o Lagilagi, ra drata saka tiko na turaga na Tui Raralevu. Salakeva, nodra itikotiko na gone turaga na Tui Ciwa. Vaka tale ga kina na iliuliu ni soqosoqo ni turaga Salakova, nodra itikotiko na gone turaga na Tui Namoli. A kalougata saka tiko na matanitu veiwekani na Tovata, kalougata tiko na taba ni were, kalougata saka tiko na kena matasiga. Vakacabera cake vua na Kalou bula na dauniveibuli me sobu saka tiko mai na nodra veivakalougatataki. A kalougata saka tiko na veiliutaki ena loma ni lotu. Da veilomani vakalevu, se o ya tiko na ca na keda maliwa. A da vakalou tiko mada vei Jiova me da bula mana. E dina, tabu saka mada. Lako na sa levu, waliu, waliu, waliu. Wei, rosa, dua, dua, amo, do. Na sa valevu. Sa vale mada vei Kalou na masu, na masu, Turaga na Kalou. Na sa valevu Turaga na yakavi nikua ena karua saka ni wasewase. Na neimami vakavinavinaka vakavanua ena siga vinaka nikua. Na vakalevu Turaga na nomuni vakasulumi keimami tiko. Ia, sa bula Turaga. Ia. Ni bula na marama. Na. Ia. Na valevu na itavi. Ia, valevu na. Na.